Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Hetu maggādhipati dhammo paricca hetu. Maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayatteni. Nahetu maggādhipati dhammo paricca nahetu. Maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayatteni. Hetumaggādhipatitañca nahetumaggādhipatitañca dhammaṃ paricca hetumaggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayatteni. Hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā āhārena vā adhipatiyā vigatena vā hetumaggādhipati dhammaṃ paricca hetumaggādhipati dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Nādhipatiyā nava nāpurejātena vā nāpacchājātena vā nāsevanena vā nākammetinena vipākena vā nāuppayuttena vā hetupaccayā nādhipatiyā nava nādhipatipaccayā hetuyā nava sahajātavaropipaccayā vā tādisaṃ viṭhāyitabbā. Hetumaggādhipati dhammo hetuñca maggādhipatissa dhammassa hetupaccayena paccayatteni. Hetumaggādhipati dhammo hetuñca maggādhipatissa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava hetumaggādhipati dhammo hetuñca maggādhipatissa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tini. Nahetumaggādhipati dhammo nahetuñca maggādhipatissa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tini. Hetumaggādhipatissa nahetumaggādhipatissa dhammā hetuñca maggādhipatissa dhammassa adhipatipaccayena paccayā ārammaṇādhipati. Hetuyā tini ārammaṇena vā adhipatiyā nava anantarena vā samanantarena vā sahajātena vā aññamaññena vā nisayena vā upanisayena vā āsevanena vā kammetena vā āhāretena indriyena vā jhānetena maggena vā sampayuttena vā indriyena vā avigatena vā paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Nahetuyā nava nārammaṇena vā hetupaccayā nārammaṇe tini. Nahetupaccayā ārammaṇena vā yāva kusalatike paññāvarattā anulomāpi paccanīyāpi anulomā paccanīyāpi paccanīyānulomāpi gaṇhitā evaṃ gaṇhetabbā. Hetūpanno dhammo hetuñca uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nahetūpapanno dhammo nahetuñca uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tini. Nahetūpanno dhammo nahetuñca uppannassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo sahajātādhipati. Nahetūpanno dhammo nahetuñca uppannadhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tini. Hetūpanno dhammo hetuñca uppannassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Nahetūpannapanno dhammo nahetuñca uppannassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo ārammaṇūpanissayo vigatūpanissayo vigatūpanissayo. Pana utuūpanissayo jhānaṃ uppādeti vipassanāmaggapaññāsamāpatti uppādeti. Hetuyā tini ārammaṇe tini adhipatiyā sahajātena vā aññamaññena vā nisayena vā upanissaye tini purejāte tini pacchājāte tini kammena vā vipākena vā āhāre tini indriyena vā jhāne tini maggena vā sampayuttena vā uppayutte pañca atthiyā nava avigatena vā. Hetūpanno dhammo hetuñca uppannassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Hetuyā nava ārammaṇe nava hetupaccayā ārammaṇe tini hetupaccayā ārammaṇe tini. Yathā kuladalādike pañcavaraṃ suttamāpaccanīyepi nūnamāpaccanīyepi paccanīyā suttamāpi gaṇhitā eva gaṇhetabbaṃ. Imame duggāhāṭike paccanīyā dasavaraṃpi dasāṭṭhavaraṃpi paccayavaraṃpi niccayavaraṃpi daṇḍanavaraṃpi saṃyuttavaraṃpi nūnapāṇapi uppādīpi uppādīpi natthi. Hetupaccuppannā dhammā hetutā paccuppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo tini. Nahetupaccuppannā dhammā nahetutā paccuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetupaccuppannā dhammā nahetutā paccuppannassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dasāṭṭhādhipati tini. Hetupaccuppannā dhammā hetutā paccuppannassa dhammassa dasāṭṭhapaccayena paccayo. Hetuyā tini ārammaṇe tini adhipatiyā ca dasāṭṭhe nava aññamaññe nava nissaye nava upanissaye nava purejāte tini pacchājāte tini kamme tini vipāke nava āhāre tini indriye tini indriye nava jhāne tini magge nava sampayutte nava vippayutte nava indriye nava vigate nava. Hetupaccuppannā dhammā hetutā paccuppannassa dhammassa dasāṭṭhapaccayena paccayo. Nahetuyā nava nārammaṇe nava nahetupaccayā nārammaṇe tini nahetupaccayā ārammaṇe tini. Yathā kuladalādike pañcavaraṃ nūnamāpi paccanīyepi nūnamāpaccanīyepi paccanīyamāpaccanīye nūnamāpi gaṇhitā eva gaṇhetabbaṃ. Imame duggāhāṭike pañcavaraṃpi dasāṭṭhavaraṃpi paccayavaraṃpi nissayavarāpi daṇḍanavaraṃpi saṃyuttavaraṃpi atītepi anāgatepi natthi. Hetu atītārammaṇā dhammā paṭiccahetu atītārammaṇā dhammā uppajjahetupaccayā tini. Nahetu atītārammaṇā dhammā paṭicca nahetu atītārammaṇā dhammā uppajjahetupaccayā tini. Hetu atītārammaṇassa nahetu atītārammaṇassa dhammā paṭiccahetu atītārammaṇā dhammā uppajjahetupaccayā tini. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava kamme nava vigate nava. Nahetu atītārammaṇā dhammā paṭiccahetu nahetu atītārammaṇā dhammā uppajjati nahetupaccayā nahetu atītārammaṇā dhammā paṭicca hetu atītārammaṇā dhammā uppajjati nahetupaccayā hetu atītārammaṇā dhammā paṭicca hetu atītārammaṇā dhammā uppajjati nahedhipatipaccayā. Nahetuyā dve nādhipatiyā nava napurejāte nava napacchājāte nava naāsevane nava nakamme nava nakamme tini navipāke nava namagge ekaṃ navippayutte nava. Hetupaccayā nādhipatipaccayā nādhipatiyā nava nahetupaccayā nārammaṇe dve. Dasāṭṭhavarāpi paccayavaraṃpi nissayavarāpi daṇḍanavaraṃpi saṃyuttavaraṃpi paṭiccavaraṃpi paṭiccavarassa ṭhitā vicaritabbā. Hetu atītārammaṇā dhammā hetutā atītārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tini. Hetutā ārammaṇā dhammā hetutā atītārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava. Hetu atītārammaṇā dhammā hetutā atītārammaṇadhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dasāṭṭhādhipati tini. Nahetu atītārammaṇā dhammā nahetutā atītārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dasāṭṭhādhipati hetu atītārammaṇā ca nahetu atītārammaṇā ca dhammā hetutā atītārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tini hetuyā tini ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava jhāne nava aññamaññe nava nissaye nava upanissaye nava āsevane nava kamme tini Vipāke nava, āyatane 29, sāṇindriye nipake nava, saṃyote nava, itthiya nava, puggale nava. Hetu atthārammaṇo dhammo, hetassa ādiṭṭhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, nahetuya nava, nārammaṇe nava. Nahetu hetuya, anārammaṇe 10, nahetupaccaya ārammaṇe nava. Yathā kusala akula kulasantatiṃ paññāvaraṃ, nūnameva paccanīyampi nūnama paccanīyampi paccanīyaṃ nūnameva gaṇhitaṃ gaṇhitabbaṃ. Heto anāgatāramaṇadhamma paricca, heto anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nahetu anāgatārammaṇadhamma paricca, nahetu anāgatārammaṇo dhammo uppajjati nahetupaccayā tīṇi. Hetu anāgatārammaṇassa nahetu anāgatārammaṇassa dhamma paricca, hetu anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuya nava, ārammaṇe nava, kamme nava, puggale nava. Nahetu anāgatārammaṇadhamma paricca, nahetu anāgatārammaṇadhammo uppajjati nahetupaccayā. Nahetu anāgatārammaṇadhamma paricca, hetu anāgatārammaṇo dhammo uppajjati nahetupaccayā. Hetu anāgatārammaṇadhamma paricca, hetu anāgatārammaṇo dhammo uppajjati anipattipaccayā. Nahetuya dve, nādhipatiya nava, nāpurejāte nava, nāpacchājāte nava, nādevāne nava, nakamme tīṇi, navipāke nava, nāpacce ekā, naupayutte nava. Saṅkhittaṃ hetupaccayā nādhipatiya nava, nahetupaccayā ārammaṇe nava. Sahajātavāropi, pañcavāropi, nisayavāropi, taṇhattavāropi, sampayuttavāropi, parissavāro, tādisaṃ vittaritabbaṃ. Hetu anāgatārammaṇo dhammo, hetassa anāgatārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetu anāgatārammaṇo dhammo, hetassa anāgatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava. Anāgatārammaṇo dhammo, hetassa anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, tīṇi. Nahetu anāgatārammaṇo dhammo, nahetassa anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, tīṇi. Hetu anāgatārammaṇo ca nahetu anāgatārammaṇo ca dhammo, hetassa anāgatārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, tīṇi. Aññamaññe nava, nisaye nava, upanissaye nava, ādevāne nava, kamme tīṇi, vipāke nava, āhāre tīṇi, āhāraṃ nava. Hetu anāgatārammaṇo dhammo, hetassa anāgatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Nahetuya nava, nārammaṇe nava, nahetupaccaya nārammaṇe tīṇi. Nahetupaccaya ārammaṇe nava. Yāva yathā kusalādike paññāvaraṃ, anulomampi paccanīyampi anuloma paccanīyampi paccanīyaṃ nūnampi gaṇhitaṃ eva gaṇhitabbaṃ. Hetu paccuppannārammaṇadhamma paricca, hetu paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nahetu paccuppannārammaṇadhamma paricca, nahetu paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati, paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuya nava, ārammaṇe nava, adhipatiya nava, kamme nava, puggale nava. Nahetu paccuppannārammaṇadhamma